Assalamualaikum. Rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem meusén ukeue rakan bandum. Tameucakra lé saat. Tameukra siat. Semoga ureuëng droeneuh sehat bandum dan bék tuwoe tanggal 4 Desember neupeuingat uroe milad GAM nyang keu-43 di wilayah masing-masing. Ubé-bé leupah, ubé-bé leupah. Leupah seremonial meudoa, meudoa beuh. Ramé that rakan pahlawan geutanyoe nyang ka syahid demi bak geulanjutkan perjuangan suci, namun noe keuh nyang barô mampu taba. Karena geupeugah lé wali jameun dalam saboh wawancara dengan, ha? Lôn ulangi, geujaweueb lé wali, geujaweueb pertanyaan wartawan BBC London dalam bahasa Melayu dengan cara apapun. Ha, berarti Aceh nyoe hana geupeugah muprang sagai, hana geupeugah lobi pokok diplomasi sagai, hana geupeugah, pokok jih dengan cara apapun. Asai beumaséh. Lagée nyan singkat cerita. Keu dalam milad GAM, dalam milad GAM nyang keu-43 thon nyoe kan, dalam kondisi damé dengan pemerintah Republik Indonesia, jadi tasesuaikan rakan beuh. Milad jih tasesuaikan militer, hana. Hana taadakan upacara militer. Nyang na tameusapat bak saboh teumpat di wilayah masing-masing untuk geuarahkan lé komando droen masing-masing, lé panglima wilayah ataupun lé panglima muda. Nyoe nyang ureuëng droen nyang na di seputaran kota Banda Aceh, neumeulangkah bak kubu Paduka Yang Mulia Almarhum Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Beuh? Keudeh u Meureu. Nyan. Jadi, menyangkut dengan masalah nyang bunoe nyang ka viral na 10 minét nyang ka likot, jadi staf khusus Abusyik ramé nyang inbox lôn malam nyoe. Di inbox lôn, na nyang tanyong haba göt, kan? Na nyang langsung iteunak. Jadi, lôn layan mandum-mandum, inong na, agam na. Cuma lôn peugah secara aturan uroe nyoe nanggroe Aceh damé, lôn peugah. Secara aturan, ureuëng droe keuh ka abéh dilapor, geulapor lé pihak terkait. Nyan keuh alumni-alumni Dayah Mudi Mesra, ureuëng-ureuëng, apa kon? Ormas-ormas nyang pro agama, ormas-ormas pembela Islam di Aceh, ka geulapor bak Polda Aceh. Na keuteupeue Polda lôn tanyong? Ha, Polda Aceh, Polisi Daerah Aceh. Nyang ditangani oleh Direskrim. Direskrimsus itangani kasus nyan. Melanggar undang-undang ITE, ha, tentang komunikasi elektronik. Nyan na undang-undang baru. Melanggar karena apa? Na laporan. Polisi ketika na laporan, polisi punya hak untuk menindaklanjuti berdasarkan laporan dari korban. Ha, jadi, na pihak-pihak inoe di Aceh nyang ikut-ikutan membela Abusyik, bahkan menghujat ulama lagée saban lagée Abusyik. Nyoe lôn peugah bacut rakan masalah IT nyoe kan, lôn ka lheueh lôn alami cit. Jadi ureuëng droen bék hana muphom. IT. Nyang phon that miseue transaksi bank. Transaksi bank nyan dipantau lé pihak-pihak tertentu, lé petugas. Yang kedua, komunikasi lewat WhatsApp, lewat video call ataupun telepon, nyan dipantau. Ha, meunyoe nyang mencurigakan jeuet jilacak, jeuet disadap. Ha, negara punya hak, punya wewenang mandum nyan. Jadi, bék neupeugah nyoe-nyoe jih, hana peue neuboh profil ureuëng inong, profil aneuëk manyak, profil aneuëk miet. Ha, jadi hana nyan tetap iteumeung, irumpok. Ha, meutaloe untuk meunyoe idrop nyan. Nyan meunyoe tanyoe tinggai di Aceh, teuma nyang lam tinggai di luwa nanggroe, terserah lah kan. Ilôn hana lôn tham. Nyoe lam tinggai di Aceh, bék cuba-cuba neubela Abusyik. Karena Abusyik ka geulapor padub-padub boh ormas Islam di Aceh, geulapor tentang penghinaan ataupun fitnah terhadap ulama Aceh. Nyang phon that nyan malée ureuëng gampông Laweueng. Ha, karena jih teupeue maku-maku droe Laweueng dan beutôi jih alamat Laweueng. Nyang lheueh nyan malée ureuëng chik, mak ngon yah nyang mantong udeb, malée keuluwarga. Ha, nyan calon cewek malée, cewek malée cit, calon peurumoh malée. Cewek Abusyik na padub-padub droe, na teumasok na lôn korban cit, sempat lôn tanyong nyoe soe, dari pane, ijaweueb. Ha, watée jaweueb ka meusambong haba. Ha, lôn nyoe, nyoe, nyoe. Hana treb ka troh screenshot, hasil screenshot pertanyaan lôn nyan keudeh bak Abusyik, beudôh Abusyik posting. Nyang saboh teuk lom, bék tuwoe ureuëng droen nyang peugah-peugah lé Abusyik sabe. Na video porno lôn di Medan. Ha, na video porno lôn di Medan akan di-share. Nyan neuyue share sahabat jih. Pat teuh Abu Syik nyan yue share saat video nyan. Ha, bila na lôn 200 goe siap cambuk. Kon 100. Kon lagée nyang kana dalam kanun Aceh nyang ka lheueh geuatô lé ureuëng nyoe. Lôn siap cambuk 200 goe bila na video nyan. Tamah 100 teuk. Bila maté lôn, berarti lôn ka lheueh lôn izin droe lôn tanggong jaweueb. Ha, ban kamoe pat. Jadi bék fitnah-fitnah. Ilôn hayeue bagian nyan, kon lôn pujoe-pujoe droe, lôn tuoh jaga droe lôn bagian nyan. Ha, meusti lak peugah Medan. Pajan kujak Medan ilôn? Ha, kujak Jakarta rot, peue kheun? Kujak Jakarta rot Banda Aceh lôn, rot Bandar Udara Sultan Iskandar Muda. Ha, hantom kujak u Medan lôn, bék peugah-peugah lôn kujak u Medan. Ha, jadi lagée nyan meunyoe na rakan-rakan Abu Syik ataupun Abu peue, Abu nyang bunoe nyan lakée teuk rumoh lôn Abu peue, bak inbox that jai jih. Abu Malaya. Peugah bak bos kah Abu Malaya, peugah bak pimpinan kah Abu Syik Ureuëng Gasien ataupun Musliadi, M Jalil, yue peue kheun? Yue share laju video lôn nyang peugah-peugah nyan. Bék peugah-peugah mantong malée gob. Ha, kan? Ipeugah keu Martini, ipeugah keu Sadi Laweueng, ipeugah keu lôn. Video lôn nyan share laju meunyoe na. Keutika na, jak laju berarti peutugas, ilôn hana kuplueng. Rela lôn cambuk 200 goe. Daripada ureuëng laén 100 goe, lôn 200. Nyan memang na. Beuh? Keempat, pendukung Abu Syik. Ya. Jadi bék salah-salah ureuëng, ka geureuntak lôn nyoe jih, pane na, keuneuk peugah haba ka teugabong. Ka seumulet, udeb-udeb ka peungeut lôn. Logat ka peugah haba ureuëng Pidie ka. Nyan make jih inan curiga dari rekaman. Ha, teujeubak droe keuh keutika kukirém video lôn ka kirém balek. Karena logat ka peugah haba, logat Pidie. Ka maku droe keu Nisam Antara. Nyan watée ka jaweueb peutanyaan bak rekaman lôn, kutanyong Nisam Antara dipat lambat ka jaweueb. Ha, makanya keucolongan Abu pun, Abu Malaya, bék beurangkaho beuh. Ha, keurija-keurija meudah inan Malaya. Ha. Jadi, Abu Syik nyang keu Facebook malam baroe, Purnama Lôn nan Facebook jih. Ka apa kan? Ka hangoh lom. Tapi ureuëng jih na nyoe. Nyoe ureuëng jih teumasok si pun nan, Desi, ramé, Desi si nyoe ramé lah ureuëng-ureuëng nyang pro keu Abu Syik. Ha, na lam video nyoe mungken na nonton, hana masalah. Jadi lôn peugah prosedur jih. Prosedur jih Abu Syik ataupun staf khusus Abu Syik lagée nyan. Nyang tinggai di Aceh bahaya, bék beurangkaho. Nomor HP lacak bandum. Ha, komunikasi kah ngon Abu Syik, miseue na transfer péng terbukti bak rekening. Ha, leupah ka seumulet. Ha, nah. Tim cyber, tim cyber. Tim cyber Polda Aceh ka disiapkan dari semenjak berlaku undang-undang nyoe, undang-undang ITE. Nyan ban, kamoe pat. Jadi bék ruk-ruk keubeue kleuet, ruk-ruk keubeue seuit, hana muphom urosan pih. Peue atra pahala keu kahina ulama, peue atra laba. Hana laba. Ha, tahina ulama, tabela ulama hana laba. Ha, ilôn kudong rot ulama. Oh, hana paih ulama nyan meusti peugah keu Abu Tumin hana paih lé Abu Syik. Adik hana paih bak nan kudong ilôn. Ha, lagée nyan beuh. Nyoe ureuëng Abu Syik na nonton. Keempat, terima kasih Teungku Dharma. Kan nonton. Jadi, lôn ulang bacut teuk nyang ureuëng nyoe Aceh Rayeuk, tanyoe 4 Desember tetap tapeungat bak kubu Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan.